Tak wyglądały kulisy trzeciego międzynarodowego festiwalu piosenki w Sopocie. 39 piosenkarzy z 24 krajów przygotowuje się do występu. Jacqueline Dano, Monaco. Izabella Fedeli, Włochy i Tamara Miansarowa, Związek Radziecki. Peter Wieland, Niemiecka Republika Demokratyczna. José Luis Caballero, Meksyk. Grecja, Fotios Demas i Vice Vukov, Jugosławia. Dana Lerska i Katarzyna Boveri. Bobby Carroll, Anglia. Sopot 63 sukces swój zawdzięcza lepszej organizacji, lepszej reklamie za granicą, lepszym piosenkom. Ewa Mikesz, Węgry. Franca Di Rienzo, Szwajcaria. Amerykanka Lulu Porter i Szwedka Gerd Soderberg. Iliana Rowina, Izrael. Irena Dziedzic i Lucjan Kydryński. Nie piosenkarze, ale wytrawni mistrzowie ceremonii. Nagrodzona polska piosenka Wasowskiego i Przybory w wykonaniu Reginy Pisarek. Nie pamiętam noc jedną, jeden tylko, nie, nie pamiętam. Więc dosyć pytań znam je, to taka właśnie pamięć, że nie pamiętam. Laureatka trzeciej nagrody Jacqueline Dano. Depuis ce temps-là, j'attends plus rien, car je sais bien depuis que la guerre est passée là-dessus et qu'il ne reviendra plus. Nagroda publiczności Lulu Porter. Jest to jej pierwszy zagraniczny sukces. I guess when you met me, it was just one of those things. Don't you ever bet me, 'cause I'm gonna be true if you let me. Beroki daj kamle maher. Druga nagroda Iliana Rowina. Alkenki daj gampam lehakshim shelipa ha'egla nomer shekzat pachot. Simone Langlois, Francja, otrzymała jedną z dwóch pierwszych nagród. Écoute cette chanson et tu nous reconnaîtras, et tu nous reconnaîtras, et tu nous reconnaîtras. Tamara Miansarowa zapewniła ogromny sukces najlepszej piosence zagranicznej na festiwalu Niechaj zawsze świeci słońce.